Инициатора сдачи Крыма в аренду России Артеменко допросили в прокуратуре АРК. Нардеп заверил журналистов, что его допрашивали лишь в качестве свидетеля. Он отметил, что согласился сотрудничать со следствием, и в понедельник его пригласили на очередной допрос. Скандал вокруг народного депутата разгорелся после опубликованной в The New York Times статьи о том, что Андрей Артеменко предлагал сдать Крым в аренду России на 50 или 100 лет в обмен на мир на востоке Украины. Крим – це Україна. Крим, на жаль, не згаданий в Мінських угодах. Крим, з моєї точки зору, забутий на міжнародному рівні. Весь цивілізований світ підтверджує, що Крим – це Україна, крім України. Весь цивілізований світ називає Росію агресором, крім України. Україна торгує з агресором, Україна співпрацьовує з агресором, і я не вважаю, що так повинно залишатися і далі. Саме тому були присвячені мої ініціативи, і я переконаний, що ми на вірному шляху. Кроме этого, депутат рассказал, что он все-таки встречался в Нью-Йорке с экс-советником Трампа Майклом Флином, и якобы они обсуждали мирные инициативы. Ранее сообщалось, что прокуратура Автономной Республики Крым начала уголовное производство против Артеменко. Его подозревают в госизмене.